Y fformula ar gyfer cyfaint côn sydd fel arfer yn cael ei reid ar diblaen papur arholiad yw 1 treian lluosi pi lluosi'r radiws disgwario lluosi'r uchder perpendicular sydd fel arfer yn cael ei reid fel hy ar bapur arholiad. Yn y côn yma, mae radiws y sylfaen fan hyn yn 6 ac mae uchder perpendicular yn 8. Felly y cyfaint yw 1 treian lluosi pi lluosi 6 disgwario lluosi 8. Yn estyn cyfrifiannau allan i wneud hwn, mae 1 treian lluosi pi lluosi 6 disgwario lluosi 8 yn dod allan fel hyn, ac i ddailedegol mi fyddai'r ateb yn 301.59. Yr unedau di centimetr cube, oherwydd fod yr mesuriadau yn fan hyn mewn centimetr. Yr arwynebedd arwyneb, faint o bapur os chi angen, os o hwn yn chip cone enghraifft. Eto, mae'r fformula yn cael ei reid ar y papur arholiad. Mae hwnna'n pi lluosi'r radiws lluosi'r hyd goleddol L. Nawr yn y côn yma, eto y radiws ydy 6 a'r hyd goleddol yn fan hyn ydy 10. Eto, cyfrifiannell i weithio hwn allan, mae pi lluosi y radiws 6 lluosi hyd goleddol yn dod allan fel hyn. I dailedegol, fydd efo'n 188.50, a tro yma, mae hwn mewn centimetr sgwar i 2 le degol. A mae hwn yn côn agorad, dos a ddim gwylod yn efo. Pe bai o'n gôn caeedig, fan o wylod yn efo, so ni angen ychwanegu i'r arwynebedd yma pi lluosi radiws disgwario, sef arwynebedd sail y côn.